Jiwaku bimbang dan gugup, jiwaku memanggil surga. Ku bebas dari seterang di dalam saat yang teduh. Salam. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sotapuka parminggota. Jumoloma tapasahat ngoluta. Holan tuadopan ni debata. Marhite tangiang nahohom. Martangiang mahita. Amin. Atong tapuji jala tapasanga ma tuhata. Maredde mahita sia buku ede nomor 565 ayat sada 1-2. Sangat
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dang ahu na punasa, poda ni namarsuru ahu doi. Molo adong manang ise na mabahen lomo ni roha ni amay, botoon ni do taringo tupoday. Manang na siya debatay, manang nahuhataho ni siyan roha-rohaku sa diri. Songon na nidok ni surati, akka batangayk na mangulo do mabaor siyan pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hupangidohami tuho, sailehon matuhami tod dini hasitongan dohot dame. Asa takas hubotohami nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahuni siyan nasa gogonami, marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita sian bukwede nomor 122 ayat sada. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian konfesi HKBP, bidusada, B2, debata anak. Debata anak, ima Yesus Kristus. Hapataran ni debata ama, na mangarumari dirina gabe jolma. Na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di parbadia adorang sohabubuhan. Ibana do Tuhan na humokop dohot paluahot jolma manisia. Dia to ibana do parsorion ni hajolmaon dohot nasa bangso di sudetiki. Jala hapos sa situtudo ibana sahat rodi saliring ni lelengna. Di palua do jolma manisia siyan gomgoman ni sibolis. Sian parhato banon ni dosa, sian uhum ala dosa, dohot sian hamagoan nang hamatean, na tumaon na bernit, pola mate dihau pinarsilang. Iba na do hagogok ni pelian pardengganan tu debata siala dosa ni hajolmaon. Natuat do iba na tu Banua Toru dung ditanom, namulap mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hudul tu siamun di debata Jahoba amanai. Marhite ido di patibbo debata ibana, jala di basa-basahon goar na sumurung sian nasa goar. Asa sobatu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di Banua Gijangi, dohot na ditano, nang naditoru ni ditano, sianido ibana mangudihon na sa porsea, huhut manggonggomi sa luhut. Pay mamula sogo tu tanoon manghumi na mangulu dohon na mate. Asa nasa suara marhatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama.
marhite podaon tau dol hodo nasian tahini debata situlusada do haroroni gabe jolma. Hodo ibana debata di bagasan hajol maonna. Jala dipatibbo debata dirina dina mulak ibana tu debata amanai dung sikop ulaun haluauni dipatupa ibana. Naung sian mula ni mulana do tahi nasun badiai. Akum nii tau dol hodo nahuhut Yesus manguhumi nasa hajahaton. Paimaro ujung ni portibion. Tau dol hodo holan sahali Yesus tarsilang humokop jolmai. Alanii tatulak do poda namadok adong haluaon nasing sian naung pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing madapoton debata asing sian Yesus. Na madok holan panurirang sabing do Yesus. Na mangodolhon holan hadebataon manang holan hajol maun ni Yesus. Na adong haluaon na asing sian naung pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing madapoton debata asing sian Yesus. Na madok holan panurinang sabing do Yesus. Na mangodolhon holan hadebataon manang holan hajol maun ni Yesus. Songoni nang poda na madok boy ulaw na dinggan pinatupan ni jolma manupahi tu haluaon na. Laos tatulak pangajarion na madok na pinarsilak kodo mangulahi Jesus Kristus di ulaon parpadanan na badia. Atong rab mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami maulahon no bartu patikmi. Amin. Maredde mahita siya bukwede nomor 171 ayat 1 dohot 2. Huria ni tuhatta tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso hatudosan pardinggan basa doho jala rodi saleling nileleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jodjod do hami mardosa maradupok ko. Jala jodjod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah,
sayunang paingot-ingot pangalesion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasisandi dosa. Ise be mangulahon akan yang pinilit ni debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani naung mulak mangolu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangod dihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 265 ayat sada. Hata di debata naga beturpuk epistel di mingguta sadarion sian Yohanes 2 ayat sada 1 ayat 12 tajahama marsikat sorin dungi patuluarihon adong ma namarbagas di hutakana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Alai dohot ma Jesus rapon akasiseana di piu tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna inani Yesus ma madok ibana dang adong anggur di nasida. Alai nina Jesus ma mandok ibana marhua hotu au inang dang dopero tikiku. Dungi ninna inanaima madok akka parhobas. Manang dia dohononna tuhamu bahen hamuma. Alai mangihuton adat parburion ni halak Yahudi adong madiri disi onong gunsi siat duaro ditolu poting. Dungi ninna Yesus mamadok nasida. Gohi hamuma akka gusio aikon. Jadi gok situtuma di bahen. Laos didok muse tunasida,
Tahui hamu masiani, dungi boan hamu matunduk induk muna, jadi di boan nasida ma. Alai didai iduk ni akka parhobasima aiki naung gabi anggur. Jaladang diboto harorona, ai holan akka parhobas na manahui aiki do ubotosa, gabi di joma pangulii. Jadi ni nama mandok ibana, saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan, dungpe butong halak, asa dilehon na humorang. Iya ho, dipeop hodo anggur na dumenggan, rodi nuaeng. Asa ima tadda na parjolo, na binahin ni Jesus di hutakana na di Galilea, papatarkon hasangapon nai, gabi porsea ma akka sisianna di ibana. Dung salpui, tuat ma ibana tu Kapernaum, rap dohot inana, akka anggina dohot siseana, laos mian manang piga ari disi. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 610 ayat 1 ayat 2. Tahatidakkon mahapor seotai, so nahinatidakkon ni dongata sahapor seaon, di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba, nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siato di parbadia, adoran so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoro dong ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul dut siamun debata Jahoba, amanai paguguna so tudusani. Di sima ibana, pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema titing di bagasan mingguon. Marilah sejenak kita meluangkan waktu untuk mendengarkan warta jemaat pada minggu hari ini. Yang tidak kami bacakan, marilah kita baca di rumah kita masing-masing dan juga pada ibadah di gereja ini. Nomor 1, nama minggu yang ke-18 setelah Trinitatis atau Ketritunggalan Allah. Topik melestarikan budaya dalam bahasa Batak,
pauliulihon akka hasomalan nadenggan. Yang kedua, ibadah kebaktian minggu keluarga di rumah. Sehubungan dengan pandemi virus corona, sesuai dengan kapasitas yang mengikuti ibadah setiap minggunya, gereja kita HKBP Resort Serang menghimbau kepada majelis dan jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian di rumah masing-masing. Acara ibadah tersedia dalam bahasa Batak dan juga bahasa Indonesia melalui media YouTube dan juga WhatsApp. Demikian juga lembaran acara yang disalurkan melalui Sintua Sektor. Kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita. Pada acara disediakan kolom persembahan untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis sektor atau ditransfer ke rekening Huria. Yang ketiga, learning atau perguruan salon Sintua. Dihimbau kepada seluruh salon Sintua Resort Serang supaya mengikuti learning atau perguruan salon Sintua pada hari Senin tanggal 19 Oktober 2020 pukul 19.30 WIB di konsistori gereja yang dilayani oleh pendeta DFD Tampu Bolon. Yang keempat, sermon majelis Perhalado HKBP Serang. Hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020 akan dilaksanakan sermon majelis Perhalado HKBP Serang bertempat di gereja ini pukul 19 WIB atau jam 7 malam. Dihimbau kepada seluruh majelis HKBP Serang untuk dapat menghadiri sermon tersebut. Yang kelima, pendaftaran pelajar SIDI atau Marguru Malua tahun ajaran 2020-2021. Gereja kita telah membuka pendaftaran pelajar SIDI periode tahun 2020-2021. Diminta kepada jemaat yang mengikut sertakan anaknya mengikuti pelajar SIDI untuk mendaftarkannya kepada Sintua Sektor serta menyerahkan fotokopi surat baptis dan akte kelahiran yang mendaftar pada minggu ini. Pada minggu tanggal 18 Oktober 2020 akan dilaksanakan pertemuan tatap muka dengan pelajar SIDI atau perguru malua bersama orang tua bertempat di lantai 2 gereja ini masuk pukul 15 WIB atau jam 3 sore. Yang keenam, ibadah rumah tangga atau pertanggungan sektor secara online. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Serang akan tetap melaksanakan ibadah rumah tangga secara online. Aplikasi Zoom, ibadah sesuai jadwal pertanggungan sektor seperti sebelumnya. 1 jam sebelum ibadah dimulai, host akan mengirimkan ID dan password lewat grup sektor masing-masing. Harus menampilkan nama sektornya. Kita dapat memberikan persembahan melalui Sintua Sektor masing-masing. Yang ketujuh, pelayanan penghiburan. Pada hari Kamis tanggal 22 Oktober 2020 pukul 19.30 WIB, acara penghiburan bagi keluarga Nyonya L Pasaribu Boru Simanjuntak, alamat Sektor 16 Bumi Siruas, yang melayani pendeta RCA-an kepada jemaat yang ada di sektor tersebut, pengurus diakonia serta majelis dan keluarga supaya berkenan menghadiri acara tersebut. Yang kedelapan, pesta Gotilon dan hari ulang tahun yang ke-64 HKBP Serang tahun 2020. Sehubungan dengan program gereja kita dan sesuai hasil rapat dan sermon, majelis beserta panitia dari sektor 1 Serang, sektor 3 Pandeglang dan sektor Silaku akan dilaksanakan pesta Gotilon dan hari ulang tahun ke-64 HKBP Serang pada hari Minggu tanggal 1 November 2020. Marilah kita doakan pesta sukacita tersebut dengan mensyukuri penyertaan Tuhan dalam hidup ini dan berkenan memberi dari berkat yang kita terima untuk Tuhan melalui pelayanan gerejanya.
Ucapan syukur masing-masing dipersembahkan berupa A. Persembahan amplop pada acara ibadah yang kita terima dari Sintua sektor masing-masing. B. Diharapkan kesediaan jemaat untuk membeli lelang yang disediakan oleh panitia. C. Ucapan syukur melalui haulon setiap keluarga minimal Rp250.000. D. Ibadah kebaktian pada pesta tersebut masuk pukul 11 WIB di lantai 1, 2, dan lantai 3 dengan mengacu pada protokol kesehatan yang berhubungan dengan kegiatan tersebut supaya kita bicarakan di sektor masing-masing. Kiranya Tuhan yang memberkati menjadi kemuliaan dan sukacita bagi jemaatnya. Yang kesembilan, warta keuangan dapat kita baca dalam warta jemaat masing-masing. Seluruh pelayan penuh waktu dan Majelis HKBP Serang Resor Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan juga berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini, baik di gereja maupun di rumah masing-masing. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersukacita, Tuhan memberkati agar bersukacita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Maredde Mahita siat buku Ede nomor 300 sia ayat sada. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion, ima natar surat di Job bidu 42 ayat pitu sahatu ayat 10 pitu, songonon ma didok disi. Jadi dungsun di hatahon Jahoba aka hata odeng tu si Job. Nina Jahoba ma madok si Elipas sian teman nungatung marsi gorgor rimasu midaho dohot mida alialem si dua halaki. Aidang hata sitong di pabuahamu taringot tu ahu. Songon na pinabuani na posokku si Jopi. Nuaikpe buat hamuma di hamu, pitu lobu tobur dohot pitu biru-biru tunggal, jalalaho mahamu manopot na posokku si Job. Asa di pelehon hamu sada pelean si tutungon, manguras hamu, jala ditangyakon na posokku si Jopi hamu. Jadi tatapokku ma ibana, gabedang benokku tuhamu, hobbar tu haoton binen munai.
Aidang hata sitong di pabuahamu taringo tu ahu, songon na pinabuani na posokku si Jopi. Dungi lama si Elipas sian teman dohot si Bildad sian Sua do si Sopar sian Naama, jala di ben nasida ma hobar tu hata ni Jahoba tu nasida. Jadi marpamuati ma rohani Jahoba ala ni si Job. Dungi humosing ma di ben Jahoba par soreon ni si Job. Uju martangiang ibana mangodihon ale-alena, jalanasa arta na di si Job na jolo silopit dua ditabai Jahoba. Dungi Roma sude haha anggina dohot akai botona rodi sude donganna magudang manopo tibana, laos mangan sagu-sagu rap dohot tibana di bagasan jabuna. Jala didok hata sipir nitodina uhud dia puli ibana taringot tu saluhut hina mago na pinaroni Jahoba tu ibana. Jala dilehon be tu ibana sa kesita dohot titin sere sadabe. Dungi gumodang di pasu-pasu Jahoba si Job di ujungna sian nani mulana ai 10,000 biru-biruna 6,000 utona 1,000 pasang horbona jala 1,000 halodena boru-boru. Tubuh muse 7 anak dohot 3 boruna, 5 guarni sipai 2 si Kesia, guarni boruna siahan 5 si Jemima, ya guarni pai 2 si Kesia, ya guarni sipai 3 si Keren Hapuk. Dungi disadok tanui dang adong jupang parapuan songan hinaulini boru ni si Jopi. Jala dilehon amanasida tunasida hauma bangunan di tonga-tonga niaka iboto nasida. Dungi mangulu dope si Jopi 140 tahun nari. Gabe sanga dope di ida pahopuna dohot ninina pola opak sudut. Dungi mate sari matua masih Jopi jala mahab rohana di hanguluan. Ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan guarni tu hata Yesus Kristus. Turpuk jami taon nasian si Job bidu 42 ayat pitu sahatu 10 pituon. Ima barita parujungan ni si Job. Kisah Ayub berakhir. Berita parujungan ni si Job manang kisah akhir Ayub marujung tu hatuaun kebahagiaan. Ahama hatuaun nan didapot ni si Job di hadolatan ni ibana. Ima dapot na sikat ninong mago ahamay. Ima anak dohot boruna na marujung ngolu arta namago habis hadirionna nasai didok ibana marsitaonon ala ni dosana ala di ujungna gabe di baritahon ma dada ala ni dosana ibana marsitaonon alai baliksa ala ni haudaulaton dohot parsihohotonna marhaporsion tu Tuhan debata di paloas Tuhan debata ibana ima si Job mar sitaonon. Asasian jami taon dada alani dosana jolmai mar sitaonon. Alai boy dui alani parsi hokotonna manang parhaporsionna tu Tuhani. Jala di paluas Tuhani jolma na porsiai mar sitaonon. Alai di ujung ni goluna jolma na porsiai jalana daulati jalon nama upa ima hatuaun songon si Jopon. Ahamai hatuaun nan di jalon ni si Job. Na parjolo dapot nama Hagabeon. Maranak pitu dohot mar boru toluhanak. Jala boru nama na umuli hatihai di Portibion. Manang boedo honota di partikanon ratu kecantikan dunia. Boru ni si Jobma na muli di sadok Portibion. Na paduahon dapok na
arta sinur na pinahanna gabe akana nyulana napatuluhon dapotan sangap jalatar barita si Job tu sadok portibion sahalak na daulat roha jalana mabiar maradopon Tuhan debata sahat umurna tuna sarima tua manang umur yang panjang manang lanjut usia mula tajaha diturpuk jamiton di baritahodo di ayat walu sahatu ayat sia marhite tangyangna marpangidua tu debata dio dihon si Job aka ale-alena asa unang dirimasi Tuhan debata iba nasida jala di jalo Tuhanido tangiang ni si Job di ayat 10 di baritahon di paulak Tuhan debatamu seaka sinadonganna marlopi 2 sian artana nong magui jala di ayat 10 sada ro akasi solhotna mangapuli jala mangalehon akasi lehon-lehon tu si Job jala rap marlas ni roha nasida di ayat 12 di pasu-pasu debatasi Job sinur akana pinahanna na parjolo 10 ribu biru-biruna na paduahon 6.000 untona na patuluhon 1.000 pasang horbona na paupaton 1.000 halodena boru-boru jala di ayat 10 pitu di baritahon tubuh muse pitu anakna jala toru boruna akan nauli jala boruna ratu kecantikan dunia dung tubuh anak dohot boruna mangolu dope ibana 140 tahun nari asa sangado di ida ibana pahopu dohot nini dohot nonona jala pola di baritahon mahap rohana di hanguluan panjang umur manang lanjut usia asa hamuaka dongan saha porsiaon di bagasan warni Tuhata Yesus Kristus turpukon manogu-nogu hita asa di tonga-tonga ni pardalanan ni parngulota molo peta adopi aka parukilon tadopi aka hamaolon tadopi aka partikia di partikianon di pandemi koronaon nasa sahat tutikion naso adongope marhaujungan alani di tonga-tonga ni situasi naing di togu-togu turpukok kita asa toktong marsi hohot hita tutuhani unang ganggu hita unang tatadiko kaporsiaw tay tutuhani ale toktong marsi gomos hita marhaporsiaon ay leonon ni Tuhanido alus di tonga-tonga ni akana masaon leonon ni Tuhanido pangurupio di hita songon turpuk epistel nakin di pesta kana diurupi Tuhan Yesus do hasuhuton na hurangani hita pe urupan ni Tuhanido dia kahagalion dia kahahurangata do dia ka parukilon na tadupi di partikianon pos marohata leonon ni Tuhanido si pangiduata leonon ni Tuhanido gogo di hita mamulus akana masaon jala di ujungna dapotota do aka pasu-pasu silas ni roha nasihat Tuhatai nagabe hamuliaon di Tuhata tapasahat madirita tutuhani di bagasan asi dohot holong ni rohana di bagasan Kristus Yesus nong roh tu tonga-tonga ni portibion mabuan haluaon nong makokop pita nunga pola mate ibana di haupinor silang laho humokop pita asa malua hita jolma sia dosa dot hamatian jala taruli hita di hasonangan nama noktong dohot Tuhatai amin martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha godang hatam nabadiai manugu-nugu hami di tonga-tonga ni partikian na maol di partikianon jodoh hupakilao kami alani dosa alani akahahurangan nami wadupi hami akana mason ape marhiti-hiti turpukon dang alani dosa dot hasalan nami alai di palwaso si Job mangadupi akahamoloni nang hami
Ale hami jolma pardosaon ale Tuhan, alani hahurangan do akadusa do hasalan nami do, jot hami ale Tuhan madabu tu akka hamaloni. Tungasi maroham, tung sama saluhu dosa doho pangalasion nami. Asa malua hami siana kasih taunon. Jala pargugui hami di tonga-tonga niya kana masa wadupi hami. Asa naing lam tugu maha porsion nami le Tuhan. Marhite-hite hagugon ni todim todi porbadie na margugon hami. Asi maroham le Tuhan. Nang ni negara doho bang tsunamion di partikianon. Dia kana masa na diadupan di negara do bang tsunamion. Unang loas marhagugon akka sibolisi dot akka pangguturi. Alai selohan ma lehon roha dame di hami. Lehon roha na marpamuati. Asa rade hami masih pasesan dosa. Songon ho na rade manisa dosa nami. Jala toktong hami boy marhanguluan di bagasan dame nasian ho. Tuhodo pasaton nami saluhut ruas ni huriam nang parhaladom manang di dia pe. Tuhodo pasaton nami aka yanakon nami akana tua-tua nami akasi solhot nami dina daw nang dina jonok ramoti jagai pargugui hamil Tuhan. Jalo matangiang namion ali Tuhan di bagasan guarnia anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian ede nomor 754 ayat 1 sahatu ayat 2 jala pasahat pilihan. Tu di bata martangiang mahita. Ali di bata manamina di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat tami masyanan ni lehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo,
Saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di banotongon songona di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon pane sanami di dosa ni doangan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hamunani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata Jehovah. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasar honma damena tutoddim. Ihamu amanami, inanami, naposobulung remaja, sekolah minggu, do sude ruas ni huria, HKBP Resort Serang, hami parjamita, paragedda, dohot pemusik, dohot tim multimedia, pasahaton, selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Horas!